ati posafuna kupereka mphamvu zawo ku makonsolo ponena kuti izi zikukhudza ndondomeko yopereka mphamvu ku anthu. Banda ayankhula izi lachitatu sabata ino mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa ndondomeko yachiwiri yopereka mphamvu ku anthu. Austin Katunga ali ndi ripoti. Boma kudzera ku nduna yoona maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe lachitatu sabata ino lakhazikitsa ndondomeko yachiwiri ya ntchito yopereka mphamvu ku anthu yotchedwa National Decentralization Policy pa Chingerezi mu mzinda wa Lilongwe. Ndondomeko yalowa m'malo mwa ndondomeko ya mphamvu ku anthu yomwe dziko lino lakhala ligwiritsa ntchito kuyambira mchaka cha 1998. Poyankhula pa mwambowu, nduna yoona maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda ati kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi kuthandizira kwambiri pa ntchito yokwaniritsa mulozo wa chitukuko cha dziko lino wa Malawi 2063. Apa Banda anatengeraponso mwayi podzudzula nthambi komanso maunduna ena aboma omwe ati sakufuna kupereka mphamvu zawo ku makonsolo ponena kuti akubwezesa mbuyo ntchito yopereka mphamvu ku anthu. Dongosolo ili ndikunena kuti boma litumize anthu onse ofunika ndi luso lawo akakhale ku midzi ku makonsolo akagwira ntchito zawo mokhulupirika modzipereka nkutero akakwanitsa kuchita mapulani apamwamba ndi kukwaniritsa mapulaniwo ndekuti ndalama zimene zizibwera ku mudziko zizikagwira ntchito mopanda vuto. Poyankhulanso pa mwambowu modzi mwa akuluakulu kuchokera ku bungwe la USAID Amaiko Rosemani afotokoza ndondomeko yopereka mphamvu ku anthu kuti yathandizira pa ntchito yonetsetsa kuti boma likupanga zinthu zake poyera komanso kuti anthu akupanga nawo ziganizo pa zochitika mdziko. Mawu ake, nthumwi ya bungwe la United Nations International Children's Emergency Fund UNICEF mdziko muno Shadrack Omar ayamikira boma kamba kukhazikitsa ndondomekoyi ponena kuti ithandizira pothana ndi mavuto omwe analipo mu ndondomeko ya mchaka cha 1998. Mwazina ndondomekoyi yagona pa mfundo zinayi zomwe ndi kulimbikitsa anthu kutenga gawo pa zochitika, kupereka mphamvu za ndale ku anthu, kuonetsetsa kuti chuma chikupangidwa kudzera m'makonsolo ndiponso kuti ntchito ya zomangamanga ikupita patsogolo. Koma kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi kutanthauza chani ndipo makonsolo achitapo chani pofuna kuti mulozowu ukhale upindulira dziko lino? Ahadison Kuphanga ndi bwanamkubwa wa boma la Thyolo. Chimene chingathandize chakuti mphamvu ku anthu ikupereka mphamvu kwa anthu akumidzi. Anthu akumidzi azionetsetsa kuti zimene akupanga zakuzidziwa ngati pa nkhani ya uchembere wabwino munthu wakumudzi ayina kudziwa chimene ayina kuchita ngati mkazi wake aloyembekezera. Mwambo unagona pa mutu oti mphamvu ku anthu pofikira masomphenya a Malawi 2063. Kuchokera mu mzinda wa Lilongwe malo mwa mzati ndine Austin Katunga. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma Dr. Janet Banda walimbikitsa ogwira ntchito za magetsi kuti azigwira ntchito mogwirizana pofunanso kuthandiza anthu kufikiridwa ndi magetsi omwe. Dr. Banda omwenso ni mkulu wa nthambi yolondoloza masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino Presidential Delivery Unit alankhula izi lachitatu sabata ino mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano otchedwa Power Sector Pre-Lab omwe umasonkhanitsa akuluakulu ochokera ku Eskom, Egenco, MERA komanso ku nduna wa zamphamvu za magetsi. Zambiri mripoti ili la Mary Wasi lomwe akuwerenga ndi John Makondetsa. Dr. Janet Banda omwe ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma komanso wamkulu ku nthambi ya boma yotchedwa Presidential Delivery Unit PDU ayankhula izi lachitatu sabata ino mu mzinda wa Lilongwe pomwe ati mkumanowu ndi ofunika kuonetsetsa kuti anthu ku nthambi zonse zokhuza magesi akugwira bwanji ntchito mogwirizana pofuna kuthandiza anthu kuti azifikiridwa ndi magesi mokwanira. Pa mkumanowu panafika akuluakulu kuchokera ku mabungwe omwe amaona komanso kupanga mphamvu za magesi monga Eskom, MERA, Egenco komanso akuluakulu akunduna wa zamphamvu za magesi. Ndipo Dr. Banda ati ali ndi chiyembekezo ponena kuti onsewa ndi akaswiri kotero akafotokoza mavuto omwe alipo mu malo ogwirira ntchito zawo ku nthambi ya PDU. Nthambi iyi iwona momwe ingathanirane ndi mavutowa mothandizana ndi eno akewa ndi cholinga chofuna kukonzanso zinthu kuti ziziyenda bwino. Kumano takumana panowu tikuyang'ana zina kumbali yomweyi ya mphamvu za magesi. Tikuyang'ana kuti magesi akupangidwa generate bwanji, akufika bwanji kwa anthu. Komanso tikuyang'ananso kuti onse amene ali mu sector imeneyi akugwira ntchito bwanji mogwirizana
kuti zonse ziziyenda bwinobwino anthu kumayi kuno magesi azafikira mokwanira. Poyankhulapo mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira za magesi ku nduna wa zamphamvu Amiliyoni Mafuta ati pali vuto lakusowa kwa ndalama zothandizira popanga magesi zomwe zikupangisa kuti usiwa wokhuza magesi uzipitirira mdziko muno. Iwo ati zimakhala zovuta kamba kuti amadalira anthu omwe si aboma kapena kuti anthu a private omwe amathandizira kupeza mphamvu zowonjezera omwe ati amafuna ndalama. Iwo atinso akanakonda kuti pakanakhala mphamvu zokwanira kuchokera ku bungwe lopanga magesi la Igenco lomwe limapanga magesi osadalira a private ponena kuti zofuna za dziko lino podalira magesi ndi zambiri. Mwina mundilole ndinene kuti usiwawo ulipobe chifukwa zofuna zathu ndi zambirimbiri. Komano vuto lambiri limene lakhalapo ndilakuti mwina ndalama zimene tingazipeze kuti tike ku mbali yoti tizipangira generate magetsi. Mwina mbali imeneyo ndimene tikukhangati tikuchepekedwera pang'ono. Mkumanowu omwe unayamba lachitatu sabata ino ukuyembekezeka kufika kumapeto lachinayi pa 3 Oktoba chaka chomwe chino. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala apempha adindo a zipani zosiyanasiyana mdziko muno kuti achepetse kuyankhula mawu olimbikitsa ziwawa kwa otsatira zipani zawo. Njawala ayankhula izi kutsatira mchitidwe olimbikitsa ziwawa komanso kusalana pa ndale omwe zipani zina zikumachita pa misonkhano yawo ya ndale. John Makondetsa ali ndi ripoti. Poyankhula ndi nzati, Njawala ati chipani cha UTM chimalimbikitsa umodzi komanso mtendere pakati pa anthu mdziko muno posatira mfundo zomwe mtsogoleri wa chipanichi Malemu Dr. Saulus Chilima amalimbikitsira umodzi mdziko muno. Iwo ati chipani cha UTM chimazuzula mdindo wake ngati sanayankhule bwino pa msonkhano potengera momwe mtsogoleri wa chipanichi amachitira kamba kuti ndale zaziwawa si zabwino ndipo zimawononga. Njawala wapempha achinyamata osatira chipani cha UTM kuti asatenge nawo gawo pa mchitidwe wa ziwawa mundale koma apitirize kukhala okonda bata ndi mtendere. Mmene chipani chathu lili ngati chipani cha UTM ndi chipani chimene chili ndi mfundo zake ende aliyense amene amayankhula amayenera kutsatira mfundo zimenezo. Ngati wina wapatuka pa mfundo zathu timamuyankhula kumbali kuti amve, koma ngati zili zofunika kuti timuyankhule pagulu pompo timachita choncho chifukwa zimene mtsogoleri wathu Malemu Dr. Chilima anatiphunzitsa amayankhula pompo kudzudzula ngati payankhulidwa zina zosayenera. So zimene zijazo ndi mfundo za mchipanimo sikuti zimangochitika koma ndi zimene zinadzalika mchipanimo. Chachiwiri nchonena kuti nthawi zambiri zoyankhulidwa pagulu zija muzidera nazo nkhawa koma musadera nazo nkhawa kwambiri. Zoopsa kwambiri zimene anthu amakayankhula ndi anthu kumbali. Ziwawa zonse zimene zimachitika zimakhala kuti alipo wina amene wayankhulirapo, alipo wina mwina waauza kuti apange ziwawa zimenezo. So nkhani yayikulu pambali poti tikudera nkhawa ndi zoyankhula zapagulu tizida nkhawa kwambiri ndi zoopsa zimene anthu amachita kuseri zimene ife sitimaziona, timangoona zotsatira zake. Tikamalangiza anthu tilangize awa oyankhula pagulu komanso awa amene amapanga zinthu mwanseri amene onso akuyenera kulangizidwa nkuwuzidwa kuti ntchitidwe yoyipa umaononga dziko. Chipani cha UTM chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake wa ndale la Mulungu likudzali pa bwalo la Ngadziwe mboma la Mwanza ndipo padakali pano zokonzekera zonse za msonkhanowu zili mchimake. Malo mwa mzati kuno ku Lilongwe ndine John Makondetsa. Akatswiri pa ndale ati sakukhulupirira kuti mdziko muno muli chipani cha ndale chomwe chidzakwanitse kupambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino popanda kulowa mu mgwirizano wa zipani zina. Akatswiriwa la Tim Matenje ndi Francis Liati anena izi pomwe mtsogoleri watsopano wa chipani cha United Democratic Front Atubele Muluzi anena kuti chipanichi sichidzalowa mu mgwirizano ndi zipani zina za ndale pa chisankho cha mchaka chamawa. Francis 7 walemba ripoti ili. Kutsatira msonkhano waukulu osankha atsogoleri oyendetsa chipani cha UDF omwe unachitika mu mzinda wa Blantyre, tumwi zinasankha Dr. Atubele Muluzi kukhala mtsogoleri osogolera chipanichi. Polankhula Atubele Muluzi anati mu zisankho za mchaka chamawa sakuzapanga mgwirizano ndi chipani chilichonse ponena kuti chipani chawo chili ndi kuthekera kuzatenga boma.
koma polankhulapo kaswiri pa nkhani zosiyanasiyana Francis Liati wati mfundo yomwe wanena mtsogoleri wa chipani cha UDF ndilovuta kulikwanirisa potengera ndondomeko yoyendesera zisankho ya 50+1. Omwe ineyo ngati mmodzi wa Malawi malomwe amakhala osiyanasiyana ndinganene kuti mwina izi nzokayikitsa ngati zingachitike mmene zilimo. Inu mukudziwa kuti malinga ndi malamulo achisankho aja 50+1 pakufunikira ndithu kupanga migwirizano, ndipo ndiche mchingereza akumanena kuti alliance inevitable. Chifukwa choti padakali pano palibe chipani chimene chingakwere pachulu chinena kuti pachokha chiyipambane kumasa. Pogwirizana ndi zomwe Liati wanena kaswiri pa nkhani zosiyanasiyana Latimu Matenje wati zipani zikuyenera kumabweretsa mfundo za migwirizano yawo poyera kwa anthu omwe akuzisatira pofuna kupewa mikangano ndi kuponderezana pa migwirizanoyi. Ndikutheka kuti UDF idzafune kuyima pa yokha ndi zokayikitsa makamaka kuti ngamatengera 50+1 komanso ngakhale penakhala kuti 50+1 iyo palibe ndi zokayikitsabe kunena kuti akhoza kukhala paokha komanso ndi kukhala kuti ndi main contender wa zisankho zimene zizokayikitsa kwambiri. Zina mwa zipani zomwe zinati zizayima zokha ndi monga People's Development PDP mwa zina. Malo Mwanzati kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Francis 7. Akatswiri Pandale ati kugwirira ntchito limodzi pa ntchito zachitukuko komanso zaumoyo pakati pa atsogoleri a ndale ati kungathandize nzika za dziko lino kupindula kudzera mu kadaulo omwe atsogoleriwa amagawana. Izi ndi malingana ndi akatswiri Pandale a George Phiri yemwenso wati boma likuyenera kukumana ndi magulu osiyanasiyana komanso kuyika chidwi pa ntchito monga zaulimi, maphunziro komanso zaumoyo kudzera mu kafukufuku ozama zomwe zingathandize kuti ntchitozi zipite patsogolo. Sharon Manyozo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Pauline Patel. Mawu ake katswiri pa nkhani za ndale a George Phiri ati atsogoleri akuyenera kugwira ntchito limodzi komanso kuyikapo chidwi maka pa nkhani zofunikira monga za zakudya, maphunziro mwa zina posatengera kusiyana zipani kamba kuti iwowo akuyang'anira miyoyo ya mzika za dziko lino. Apa iye wati nthambi zosiyanasiyana za boma komanso zipani zotsutsa boma zikuyenera kugwira ntchito limodzi ndipo boma likuyenera kuyika ndalama mu maudindo osiyanasiyana pofuna kuthana ndi mavuto omwe amadza kamba kuti maundu nawo amalephera kugwira ntchito moyenera kamba kakuchepa kwa ndalama. Apa iye watinso atsogoleriwa akuyenera kumakumana ndi kukambirana nkhani za zachitukuko osati nkhani za ndale zokha. Umodzi ndi wofunikira kwambiri pena paliponse. Makamakapa nkhani ya chitukuko mukunenayo umodzi ngofunikira kwambiri chifukwa chitukuko sichigwirika ndi munthu umodzi. Potherapo ndimanga katswiri pa nkhani za ndale a Hafrens Mvula ati ndikofunika kuti atsogoleri adzikumana ndi kugwira ntchito limodzi pa nkhani zokhudza kuthetsa mavuto a njala kamba kakuti ndi udindo wa aliyense kuthetsa mavuto a njala. Iye watinso ngakhale dziko lino likuchilimika pothetsa mavuto monga njala koma ngati atsogoleri akuyenera kukhazikitsa ulimi woti anthu atha kumalima kangapo pa chaka osati miyezi itatu yokha ndi kuyembekezera kukolola zambiri. Chiko zokhala opanda njala yakhala ndi maganizo oti zipanga chilima chipanga chambiri tizigulisa pang'ono koma tikhale nacho kuti tizithandiza muvulika kwathu kupeza ching'ambe komanso tikoza kuthandizika tikasiya kukhulupirira ulimi wodalira mvula tikhale ndi ulimi umene ungamakhaleko kangapo pachaka kusiyana kuti kwina tizilima miezi itatu kudya miezi 12. Pakadali pano dziko la Malawi likuchilimika kuthana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizirapo njala ngakhale madera ena ambiri akupitirira kukumana ndi vutoli. Magulu a zikhalidwe zosiyanasiyana mdziko muno awapempha kugwiritsa ntchito miyambo yomwe amakhala nayo yokondwerera zikhalidwe zawo pofalitsa uthenga othana ndi nkhanza kwa amayi komanso atsikana. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe lomenyera ufulu wa achinyamata la Pamoza
Tigawanisane Youth Organization Gomeziani Mhango ndiye wapereka pempholi pothirirapo ndemanga pomwe ntchito yofikira anthu mdziko muno ndi uthenga olimbikitsa kuthetsa nkhanza kwa amayi komanso atsikana ikupititsidwira patsogolo. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Benjamin Nyirenda. Mhango wauza mzati kuti miyambo yayikulu yomwe magulu azikhalidwe zosiyanasiyana mdziko muno amakhala nayo monga mulakho wa lomwe, umthetho komanso mwambo wakulamba mwa ina imakhala ndi anthu ochuluka omwe amabwera kuzakhala nawo pa miyamboyi, ndipo ili nkuthekera kufikira anthu ochuluka ndi mauthenga olimbikitsa kuthetsa nkhanza kwa azimayi komanso atsikana ngati maguluwa angamabweretse mauthengawa ku miyamboyi. Iye wati kugwiritsa ntchito miyamboyi popereka mauthengawa kukhoza kuthandiza dziko lino kuchepetsa mchitidwe wochitira nkhanza amayi komanso atsikana omwe ukukula kamba kolephera kufikira anthu ambiri mdziko muno ndi mauthengawa. Iye watinso ntchito yofuna kuchepetsanso mchitidwe wogonana pakati pa achinyamata komanso uchembere wabwino ikhoza kupitanso patsogolo pogwiritsa ntchito miyamboyi kupereka mauthengawa. Apa iye wapempha boma komanso mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuti akathe kufikira mafumu komanso atsogoleri a magulu azikhalidwe zosiyanasiyanazi pofuna kugwirana nawo manja popititsa patsogolo ntchito yofalitsa mauthengawa. Zochitika zimenezi mmakhala anthu ambiri. Anthu amenewa akafikirika ndi mauthenga osiyanasiyana okhuza kuchepetsa nkhanza pakati pa amayi komanso abambo kapena kulimbikitsa nkhani za sukulu pakati pa atsikana zimatha kuthandizira kwa chonena kuti pena mauthengawa zimatha kufikira anthu ambiri. Mawu ake katswiri olankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana Lake Mbewe wati mabungwe osiyanasiyana omenyera maufulu mdziko lino akuyenera kugwiritsa ntchito miyamboyi pofuna kufikira anthu ambiri mdziko lino pa za maufulu osiyanasiyana kuphatikizapo maufulu a azimayi komanso a atsikana. Iye watinso mafumu komanso adindo osiyanasiyana mdziko lino akuyenera kuonetsetsa kuti anthu m'maderawo akufikiridwa ndi mauthengawa. Ndikofunika kwambiri kugwiritsa ntchito imenewu kufikira adindo ngati amene wawa ndi uthenga umene tili nawo wothandiza kuti upititse patsogolo masomphenya olimbikitsa kuteteza ufulu wa chibadwidwe. Mabungwe osiyanasiyana mdziko lino mogwirizana ndi boma akhala akulimbikitsa ntchito yofuna kuthana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa amayi komanso atsikana kudzera m'mauthenga osiyanasiyana. Malo mwa mzati kulilongwe ndine Benjamin Kafirangachi Nyirenda. Anthu mboma la Tcholo omwe akupindula ndi ndondomeko ya mbwezera chilengedwe ayamikira upangiri omwe akulandira kuchokera ku bungwe la COMSIP pa nkhani ya kufunikira kokhala m'magulu osungitsa ndi kubwereketsa ndalama kapena kuti Village Savings and Loans VSL. Modzi mwa anthu omwe akupindula ndi ndondomekoyi kuchokera ku dera la Namireme a Ethel Balani anena izi kwa mfumu yaikulu mchinamwera mkati mwa maphunziro a masiku asanu omwe a COMSIP anawapatsa kudzera ku khonsolo ya mbomalo. Innocent Mutipe ali ndi ripoti. Malingana ndi Abalani ati maphunzirowa awathandizira kutukuka pa umoyo wawo kamba kuti ndalama zomwe amalandira ku ndondomeko ya mbwezera chilengedwe azisungisa komanso kumabwerekesana kugulu kuti zichuluke ndi kuzawapindulira mochuluka pa nthawi yozagawana. Tingofuna ati thokoze amene akupanga programu ine ya COMSIP kuti ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa ambiri akuvutika makomo mukuswa thandizo komano ifa yakubwera kwa COMSIP yapangisa kuti anthu apeze thandizo monga nthawi ine ya njala anthu ambiri akusowa chokudya makomo koma ifa akugwira ntchito iyi ngakhale kakali kochepa komano ndi dongosoli ndama imene itha kuwathandiza mawanja awo. Ndipo polankhulapo mlangizi wa bungwe la COMSIP kuderalo Afeda Jusa ati bungwe lawo lachiona chofunikira kupereka maphunzirowa pofuna kuzindikirisa anthuwa zakufunikira kusunga ndalama ndi kuzapangira zitukuko zikuluzikulu zomwe amakhumba moyo wawo. Ngati kuwaphunzitsa anthu kunkhani yokhuza kusunga ndalama mmapangisa zoti anthu achakheni maganizo nazo kuti azisunga ndalama iliyonse yomwe apeza akheni khalidwe kuti akwanise kusunga ndalama pa ndalama yonse yochepa yambiri
zikhani nkhaidoti umenewo. M'mawu ake mkulu wa ofesi yona zachitukuko ku khonsolo ya mbomalo a Joseph Banda ati maphunzirowa ndi gawo limodzi la nsanamira yomwe ikuthandizira kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko m'boma la Thyolo motsatira masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Anthu akubwera chilengedwe kuti kusunga ndalama chinthu chofunika kwambiri chifukwa zathandizira kuti akhale ozidalira. Mukudziwa inu kuti ndalama imene amalandira imakhala yochepa. Pachifukwa ichichi akamasunga kumagulu apaki khonde zipangisa kuti apeze kotsamira kuti akapeze ngongole kapena ngati pali mavuto ena okomwe azizezi apita akathandizire mavuto amene apezeka pakhomo pa sekondi tsiku. Monganso mukudziwa kuti muna panopa kuli njala. Anthu akuthandizika kuzira magulu akusunga ndi kubwereketsa ndalama. Boma la Malawi kudzera makhonsolo ake onse likugwira ntchito za mbwezera chilengedwe kapena kuti Climate Smart Enhanced Public Works Program yomwe likugwira ndi thandizo la ndalama lochokera ku Donor Trust Fund kudzera ku National Local Government Finance Committee NLGFC. M'malo mwa Mzati ndine Innocent Mutipe. Boma alipempha kuti lonjezere ndalama zomwe limapereka kwa anthu omwe akugwira ntchito yoteteza ndi kusamalira zachilengedwe ku madera akumidzi. Pempholi laperekedwa ndi ena mwa anthu okhala m'boma la Mulanje omwe akugwira ntchitoyi omwe mwazina akupanga akalozera pofuna kuteteza nthaka kuti isakokoloke ndi ndalama yomwe amalandira ndi yochepa potengera ndi momwe zinthu zadulira. Crispin Zimbiri walemba ripoti ili. Ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa mavuto omwe amaza kamba kakusintha kwa nyengo, boma linakhazikitsa ntchito ya mbwezera chilengedwe yomwe imagwiridwa ndi anthu akumadera posamalira ndi kuteteza za chilengedwe komanso nthaka kuti isakokoloke. Malinga ndi Ramson Mango omwe akugwira nawo ntchitoyi ku gulu la Kazembe Catchment kwa mfumu yaikulu mkanda m'boma la Mulanje, ayamikira khonsolo ya mbomali komanso boma la Malawi pokhazikitsa ntchitoyi ponena kuti ikuthandiza kubwezeretsa mchimake za chilengedwe zomwe zinawonongeka. Ntchito zimene tikugwirako kuli ntchito ziwiri. Ntchito yoyamba ndi kupanga milambala imene imatithandizira kuti munda nthaka isakokoloke komanso madzi asayende mwachisawawa, komanso imatithandizira kuti mulimi amene akulima munda umene tayika milambala mizera yake ime mwandondomeko kuti azikwanisa kukolola zokolola zambiri. Ntchito yachiwiri ndi kupanga ma-check dam kapena kuti madonga ang'onoang'ono amene amakwanisa kuchepetsa speed ya madzi komanso amakwanisa kukola dothi lonse limene likubwera kuti likukokoloka ndi madzi amene akuthamanga. Tikatero pakuita pa nthawi madzi amene aja akapita nthaka ija imazasala pamene pajapo pamazakwiririka ndi kusandukanso munda ife nkumalima. Sizikuthandiza kwambiri chifukwa pamene tikukamba nkhani ya nthaka ndi gawo limodzi la chilengedwe, pamene sitikukamba pa nkhani ya minda ndi imodzinso mwa chilengedwe. Ndeno zinthu zimene zizi zawonongeka kwambiri, sono ife tikubwezeretsa zonongekazo kupyolera kwa anzathu amene akutithangatira kutipasa kuti tizigwira ngati ganyu komanso tikubwezeretsa za chilengedwe zimene zizi. Afemi athanga limodzi omwenso nawo akugwira ntchitoyi pa Catchment ya Nakuzale kwa mfumu yaikulu Tombondi ya mbomali ati boma likuyenera kuonjezera anthu ogwira ntchitoyi, kuonjezera nthawi yogwirira ntchitoyi komanso kuonjezera ndalama zomwe anthu amalandira ponena kuti zinthu mdziko muno zinakwera mtengo. Ine mawanga oyamba ndingothokoza boma khanso ya Mulanje kupanga project imene iyi yambwezera chilengedwe. Ndikupempha kuti project imene iyi isaime ipitirire komanso kumbali ya malipiro anthu akagwiragwira ntchito mpaka distance yaitali anthu sanalipire ndalama. Ndi pempho langa monga ngati phase imene tapita ife iyi anthu anamaliza July, August, September ndimene anthu anayamba yo mapayments ndikumalandira ndalama. Ndi zimenezo zimakhala ngati anthu aja zikuwafokesa mbuyo komanso kumbali ya zipangizo imene tikugwira ntchito tikupempha kuti zipangizozo atitumizire zikhale zokwanira komanso dera lili ndi lalikulu tikupempha kuti antchito adaonjezera cholinga kuti tikamamaliza phase iyi chaka chinocho tipange cover mu zinthu zambiri. Kuzala mitengo, kupanga akalozera, kukumba ngalande zosungira madzi ndi zina mwa ntchito zomwe anthu akugwira pansi pa ndondomekoyi yomwe ikutchulidwa kuti Climate Smart Enhanced Public Works Project pa Chingerezi, ndipo ikuchitika ndi thandizo la ndalama kuchokera ku nthambi ya National Local Government Finance Committee yomwe ili pansi pa unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumadera akumidzi. Ndine Crispin Zimbiri, malo mwa Mzati. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanitsatani pano pa Mzati. Toneka izotsatirazi tibweranso.
takulandiraniso ndipo kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanitsatani pano pa Mzati, ndipo okupatsirani nkhanizi ndine Kirion Masiya. Popitani nkhanizi, bungwe la anthu ogula katundu la Consumers Association of Malawi kama lapempha unduna wa zamalonda kukhazikitsa kafukufuku pa zomwe kampani ya Irovo yachita pokweza mitengo ya shuga mdziko muno. Mkulu wa bungwe ili John Kapito wapemphanso bungwe la Competition and Fair Trading Commission kuchita kafukufuku pa nkhani. Modesta Muyaya walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Harima Sangala. Posachedwa apa kampani yopanga ndi kugulitsa shuga ya Irovo inalengeza kuti kuyambira pa 1 mwezi uno mitengo ya shuga wa brown olemera kilogramu imodzi wakwera kuchoka pa 2,300 kwacha kufika pa 2,600 kwacha. Pakadali pano bungwe la ogula la kama lati silikugwirizana ndi zomwe zachitikazi popeza kampani ya Irovo sinafotokoze zifukwa zake. Pamene palibe kalata lina lililonse lopempha kuchokera ku Ministry of Trade kwafotokozera Malawi kuna kuti shuga kwera mtengo motere kuzera ndi Irovo omwe onse kupanga limodzi ndi kuti mtengo umene waundu wa chinyengo malingana ndi malamulo amene tili nawo zikomo. Ndipo mpofunika kuti bungwe la Competition and Fair Trade Commission ndiponso mogwirizana ndi ku Ministry of Trade atafufuza kuti nchani chifukwa choti anthu amene wawa sanayenera kukweza mitengo yawoyi popanda kusatira malamulo anziko. Polankhulapo mneneri mu nduna wa zamalonda ndi mafakitale Peter Botha anati nkhani akuyenera kuyamba ndi bungwe la undunawo lotchedwa Competition and Fair Trading Commission. Mawu ake mneneri ku bungwe la CFTC Innocent Helema wati sanadziwitsidwe kuti Irovo ikufuna kukweza mitengo ya shuga choncho achita kanthu pa nkhaniyi. Tadziwa tamvetsedwa zakukwera kwa shuga komanso cement kuzera masamba a mchezo makamaka Facebook komanso WhatsApp. Pakadali pano sitinawafikire makampani amenewa koma tiwafikira tiwalembera makalata kuti ngati mbali imodzi yofuna kudziwa kuti kwenikweni chimene chikuchitika pa nkhani ya mitengoyi ndi chani, akweza chifukwa chani. Tsopano tione nkhani za umoyo. Chipatala chaching'ono cha Magomero ku Thondwe m'boma la Zomba ati chikulephera kuthandiza amayi kubereka moyenera kamba kavuto lakusowa kwa zipangizo monga mabedi ndi mankhwala. Woyang'anira chipatalachi Sister Juliana Kunkeani ati chipatalachi chomwe chimathandizira amayi pafupifupi 7 kubadwitsana pa tsiku chikudutsa mavuto azachuma zomwe zikuyika chiopsezo amayi oyembekezera omwe akuti enanso akumabadwitsana pansi. Evans Matola walemba ripoti ili. Woyang'anira chipatala cha Mission cha Magomero chomwe chili ku Thondwe m'boma la Zomba Sister Juliana Kunkeani ati akhala akukumana ndi mavuto osowa mankhwala komanso malo ndi zipangizo zothandizira amayi kubereka pa chipatalachi mwasina. Sister Kunkeani ati kutsatira izi ndi chifukwa chake anapempha thandizo la mankhwala ku Bank ya National kuti wagwire sanja ku mavuto awo. Thandizo imene ithandiza kwambiri kunjira zosiyanasiyana chifukwa ifeyo timafunisisa mtima wathu wonse thandiza mapeshenti athu. Ndiye pichini amati akabwera kunoko amapezeka kuti ambiri akulephera kulipira mankhwala amene ngakhale malifero amene ndi ife koma timafuna kuwathandiza anthu kuti nawo komano timale kuti kulephera kuti kodi tipeze ndalama zoti tikagule mankhwala okwanira tathandize mapeshenti wo zimatikania kheti ndifuna kwabwino. Ndi thandizo ili labwera pa nthawi yake ndipo ife Polankhula mkulu woyang'anira senta ya banki ku Zomba Tawina Malata adapereka thandizo la mankhwala ndi zipangizo zina za ndalama zokwana 3.9 million kwacha popeza banki imakhulupirira kuti anthu athanzi ndi chiyambi cha dziko lochita bwino pa chuma. Choyambirira tinasankha Magomero Hospital chifukwa chokuti amagomero anatipeza kutiuza kunena kuti ali ndi vuto loti alibe mankhwala. So atabwera kuzatipempha kunena kuti amafunisisa kuti banki wathandize kugula mankhwala amenewa. Ifenso titaonanso kuti ngati banki timapangalira on people. Makastoma athu ndi anthu. Ndichifukwa chake tinachiona kuti chinthu cha nzeru kuti tibwere kuno tizapereke mankhwala amenewa. Chipatala cha Magomero chinayamba mchaka cha 1947
ndipo chimafikira anthu oposa 35,000 ochokera m'midzi 59 ya ku Chilazulu ndi Zomba, ndipo chili pansi pa mpingo wa Katolika wa Magomero Parish. Ndine Evans Matola, m'malo mwa Mzati kuno ku Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, yemwe anali wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya Chitipa United, Gift Nathaniel Kamanga, wamwalira. Malingana ndi mlembi wa mkulu wa timuyi Watson Kawange, wati Kamanga wamwalira lachinayi sabata ino atangogwa pomwe anali ku chiwembe mu mzinda wa Blantyre koma amapanga maphunziro a CAF B coaching. Kawange wati timu ya Chitipa idzakumbukira Kamanga ngati mmodzi mwa anthu omwe akhala nthawi yayitali ku timuyi kuthandizira timu ya Chitipa. Kawange akuyankhula zambiri ndi Maureen Kanyondo. Ndi zoonadi kuti tataya wachiwiri kwa mphunzitsi wathu amene ali Gift Nathaniel Kamanga amene ali ku mzinda wa Blantyre komwe amapanga nawo maphunziro a CAF B coaching license. Tizakumbukira facha kuti iwowo ndi mmodzi mwa makochi ochokera ku Chitipa amene akhala ndi Chitipa kwa nthawi yayitali, akhala ndi Chitipa kuyambira mchaka cha 2016. Nde mu nthawi yonseyi akhala akuphunzira ukochi anda makochi osiyanasiyana amene abwera ku timu imene anayamba ku timu imene imwina alibe pepa lina lililonse kufikira kwa lero kuti amakatenga CAF B. Nde ife ngati Chitipa zatiphinja kwambiri facha kuti timatha kuona kuti mwina ndi munthu oti tikumpanga menta oti kusogoloko azayitenge timu imene. Panopa zonse sizinadziwike, panopa facha kuti thupi lidakali ku College of Medicine komwe tikudikira kuti postmortem ichitike kuti tidziwe kuti cheni chomwe chawapha Mr. Gift Nathaniel Kamanga ndi chani. Koma tikakhala kuti ndakubanja takhalirana pasi chonse tapanga ndondomeko mwina yamayendedwe kuti thupi liyenda bwanji kuchokera ku Blantyre ukafika ku Chitipa, nde kuti mtundu wa Malawi tiudziwiza kuti kodi maliro amene akhala oyika lipi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tentonenso mitu yake. Unduna wa maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe wadzudzula nthambi ndi maunduna ena posapereka mphamvu ku makhonsolo. Boma alipempha kuti ilonjezere ndalama zomwe limapereka kwa anthu ogwira ntchito yoteteza ndi kusamalira zachilengedwe ku madera akumidzi. Ndipo yemwe anali wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya Chitipa United, Gift Nathaniel Kamanga, wamwalira. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi komanso zina zochuluka pa tsamba lathu la mchezo la Mzati Radio and TV. Ndimakupatsirani nkhanizi ndine Kilion Masiya, mwakoma nonse. Pamene sukulu zikutsekulidwa posachedwapa, makolo komanso eni sukulu